Konat lo dam puke? Chepang-i ponle bo pini ke. Konat lang la mass joining program do to. Kedun nangle bo, lasi chethik ra le. Mass joining program? Arsi ta dunlo bonta. Kopisi kedun lem dan nang la? Ai, sarpi. Nang ke lahai nang chini un-edetlo. Parnisi le kaprek lo, anke pini le kaprek lo. Parnisi mai kedun ta kedun jongjong bonta. Thangta vanve bo. Arnisi kedun long un-edet si ne non kaprek kedun le bo pini ke. Chulom kedun ke longlo mati hu lahai abiroi theklongle ma ho. Party chelarvai ko pulo. Rong asor atum nang sorsa prelo. Lahai le sarpi, pasorsa ling pasorsa na. Ba rong isi ta lason lo, non ahut ke kelong aling lo kedun nangpo. Kalang kalang lo. Nangli hang ling klem un te. Keng-ok ta pachu het kenam jo. Bi lap lo nang chithik thik pin lo. Pachu het kenam keng-ok kali ke lake, kenam ajuding pik lo. Pu lason de chethon pon rong jo. Lasi melo di. To ne bar lo den te. Oi ka. Langsok dam abo. Jo langsok dam te. Dam abur tha ho. Oi to. Pilo te nanghang ke? Itum arong meeting do pute dunde ma? Kopi a-meeting lo te? Parnisi hen malom ta meeting do pu nang nak bo. Mass joining a-meeting tang ho, pini kaprek party atum puke. Ko, ano party si ke-ong ara lo ma? Dun loi lo lahai mai meeting ta. Election nanglelo ke-o. Lasi party kimi ta klangbomlo. Ta itum ke pudun re na. Parnisi ante phokep keve nanglo dun. A-meeting le kahai lo. Iduk le kedo. An un ta nangphophe. Dun sele tanglo lahai meeting. Eh, lason pe he. Netum ke ok an cholong pame. Tangka ta pharo phopho lo nanglong. Hello, netum longdun non pulo ke. Nangsi nangdundedet le. Neli nangdunpo pulote oi, seta hala Terang hem meneng mas nangpanglen dun arat lo. Amat nangtum kedun a-bus along ta nangphodunde. Aphi ke ha tata mobile alongsi nangchevekdun krai lo. Eh, laso arloso he. Nahok ta kepanglen dun lok te oso arloso ke. Dhansi hangponpedet titilo neli nahok le dam ta. So alam lo te oi. Nang hem ne tepo ke parnisi ke stage nang arjap dunlet bo. Laso pusi nangdun ta pharo phopho longlong ma pima? Kali bo o, meeting kedun pusi kelonglo netum ke. Pi apotlo mande nangtum aphan pharo pho, netum aphan phokep vet ke. Meeting kedun le longvet lo. The, netum ke hangdun ret, hangdun ret le o, hangdun ret te longle. Amonit ta angthin langno pik le o. Angthin langno bo seta, long oi neta. Angthin langno tio, rem chongji lake, ne chini lorlo, helo si ne party chelardun voilo ke. Chelardun voi si melo. Non lahai chit seta me pu thakthak lo. So langlo. Ante pini nangdunji pu ma? Dun lang langpo pulo. Lo, kopi cho-en thak chui bo. He oi, itum arong ta non noi meeting kedun chon pulo di. Chon, pro chon, jamlo ti oi, lihi a-party dunjui, lihi party dunjui. Hala ne punu ta lo ti oi, adap lo te nopak arjan, arni kangsam te nokek arjan. Pachelardun voi lata. So nangse lo ti oi, ne them ani ik ta lason lo. So alam lo ti oi, itum ta rong asor atum aphan ta than pare phrui nangji bon. So alam lo ti oi, ne hem pensi kecheng lok ma ya, ajat ta than non dak lo. Inut banghini aphan thandun nanglang bon. Do ta mente. Chohelo nang ke dak ke. Rongsopi meeting dunde ma? Eh, dunde ko. Kopi a-meeting lilo? Ma ko mass joining program te ko pini ke Diphu rongsopi he. Mane na mass joining program dunlo te Diphu rongsopi ta theklongpo, nonke develop piklo. Eh, ko ne dunde. Selet jino. Anke Diphu Kathar Stadium ke hedi nonke langmepiklo, anke garden mukha ta langmelo. Mane na hadak dunlo bo hedi. Anta free lo te ko. Eh. Bus bhara ta pinangnelo. Kalang. Anke lapen nangdunlo apot hedi hemso longdunji, latrine hem ta longdunji. Sok ta kachiroi nanglang ti ko ho, dunji ta pulo. Dunde pilo ko. Laso alam ningje beri ko, mate nang dak rong a-meeting dunji pu ma ya. Lahai a-meeting ke dunri rong along ke. Dunde ko. Thang ka longdunde. Bang dunde plan pilo nang arni pon ret ke. Pulo ke nang bon si jok ke. Pilo si jok undepo, nangsi rong meeting dunri pu bo kethan. Ba ning hal ko duni dunde ta, rong meeting duni dunde ta. Rong meeting ke nang mati ko, ke-organize ke. Nang ke-organize ke. Nangphan ke hedi ne nangpui pu, nangpui pu anta nangpu longle, nangsi tongtedet nangphan. Kopilo ma ko nephan ahut pen nopak arjan, tari arjan, ho kopine arjan tho pu. Lapu chilar voiri. Ahol ko ne ta laso alam ke. Lake ning hal ko thanbak ne nang hangpon phai ko. Nang kehang pu alam kali ro, rong asor nung ke nang langselet lo, mo nang thenglam pu de mo nangphan. Komatsi ne hanai langseletpo. Ne thanbak nang hangpon. Pachu ta nang mass joining dunlo. Mass joining dunlo bo. Oi, pachu ta mass joining dunlo, lithing ahem chivan-etlo he. Oh, labang theklong ko. Oke, pini ke kaprek a-party ke-join dunpo lake. Chu contract keklem apotsi, masapso tangka kelongsi ne lake chikim ko lake ne tap rari. Nang contract ke chinilo ko, kopi ma pu, aling theklong pu chohang dun chompo. Pu chohang la masi contract pulo ma. Kachohang dun pen liko lake ne contract keklem masapo tangka long pensi ne lake kachikim chinilo. Contract pu ta ne ason son he. Nang kethan nang ne ke rong asor nung aphan ta hemso ta kimpilo. Nephan sang sorsa re cholo nang. Thangta. Nang contract le nang hem aphan chon mati ko. Chepatin, nangpatin do ra nako nang ne longle. Ante inut bhai li aphan nangpilo bhai lithing hem. Pilo ko ne chuta, pilo ke. Hala nang hem chibi-o he. Pilo ne. Hala nang. Hala ahem dam nang lithing. Kalo ko isi hini kethom ne do. Ante nang kolom ako lithing hem kevan ke. Kolom nang eron ke. Hul hai theklongle mai ho. Theklongle ma la, theklongle, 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 theklongle. Ave ne ke non si nangphan akarni si nangdun pulo. Thanglo ko kachipindak cholo nang ta. La komane art leng theklong pen. Tangka masapso chovanpo. Rong ajo sarpimar, sarmar tong hangponpo. Ponpo meeting along. Hadak ke inut ke langpho phe, mane ke anpho phe, lapuson loklo nang e. Lahai tangka pensi, nang hem ta chikim iloklo ne tang chinilo nangphan ta. Ante nang ta lason nangthaklo mati ko. Ma kali ma, nang dak rong along meeting kipi ke. Ne ke, kehangpo mane adhek do ke Diphu rongsopi do rong asor do, theklongle pin ta the. Choklo ko, nang ta, nang lam bai do pu chinilo, nang lam ke bai cholo nang ta, ha thekthelo. Kole, arjudaklo, lahai alam. Ko. Da. Choklo ante nang e. Chingthang nang mo da, rongsopi dam ma. Chingthang tang nilo tiko. Dilo. Dak he jo, tebok he rong isi be. Da. Dilo tiko. Tiko, nang rongsopi lang dun di meeting. Rong isi, rong isi chepang nong ni tiko. Hala puke lo na. Hei, bro. Da tiko. Rong isi bet ke dahu. Amonit ta. Amonit atum ta. Eko amonit ta, sokiro dam ita. Than ta ji. Nang lo. Nang bang vidai mane ko pamo. Rong isi bet si hang pon chot mati ko. Biko nang hang pon running ke. Damo, damo. Damo. Da. Deko anta rongsopi meeting vang, chimang thenglam is. Sangthet ani atum. Pilo e? Patumi nangthandun mejong ti pini meeting do pu. Nangtum ke dunde ma? Dunde netum e, dun apor ave. Pi pulo, nangtum nangdun non ti. Okorjang avedetlo la meeting along he. Poho karvak bang anta avedetlo, nangtum nangdun tha te. Apor ave netum ke, netum dun sele ong lahai meeting ke. Dun sele nangnelo. Ok an cholong ihu. Pen mo kevang ahut ta nangtum tangka ta nanglongji. Lasi meeting dun non pini ke. Ok an pen lo ke nangbai nangne, nangdunde netum e. Lalo ti e. Hei ko. Pilo? Choi mati ko ne. Ani pon ta mani pon phru ke. Pilo ko. Nohok angchejok an edri ko na. Netum rong asor bo. Arni arni po, arni ne arni ne po. Kopilo mati ko nang rong ne rong ke. Netum ke rong isivet bo. Nang dam da. Nang dampo bo. Nang ko itum ke rong isivet be. O ne de, mo pen neli nai ha tenglo. Neli long nai dun meeting. De, neli dam lang. Koson nangtum ke? Diphu rongsopi nangdun bo. Kopi aphan lilo rongsopi ke? Mass joining do Diphu rongsopi. Anke nangtum nangdunlo pote he Diphu rongsopi ta theklongpo. Lasi nangtum chepang dam da. Bus dak vangpo yo. Is nar ne pon thap rari hol hai, netum e dunde, da oi dam. Da. Lu dun lilo nangtum ke. Nangdun lo. Ahok ko pini ke kopi arjan atum a-meeting lo. Ko arjan pu bo. Unti itum ke ko arjan zindabad pudun nangkok po. Pudun nangkokpo. Ne ke ting ne dap oti on ta mo ke nopak arjan zindabad pudun rong ta theklo ne ke. Terang meme po. Ting ne ne lo to oi hok na. Nalo neng. Meeting kedun ne pu chot nangtum kedunde. Dunde neng. Nangtum dun nangnelo choi pu lahai meeting ke. Pi apotlo dun nangne ke, nangtum ta nangdun noi. Pebung lahai keron ni tangho. Ok an ta piji tho. Lahai ok an pen lok sene bai po abang ke chinilo bo, lahai pebung lai kam lilo. Lutha nangtum ke, non akejoi keron ahut le endunde te metu lo endunpo ke. Di o. Selam lo tuma. Lahai ok an nangtum ta hem ta cholongbomlo. Ok an nangkepi paling nangtum chejengdun toi nangnelo. Aparty me ma heno ma lasi lang nangpo. Lahai ke netum kelanglelo. Konatsi sa ke-er kelong, tangka kejoi kepi ma halaso meeting along lo netum kedunpo. Lahai atum le oi, meeting kedun thekthe le, itum aphansi nangsoi un chek chotlo. Thang chinilo da, da ma. Da. Lahai lo ti oi, lahai monit aphan ajat ta chothanlo. Lalo, lahai tang development ar-i-e ke. Konat ma ok an kepi thon ane, lahai pe vung lai vung lui sa, lahai kepisi dunpo latum ke. Cho da da ma. Da ma.